a second there. Okay, now get in the elevator and remember, inconspicuous. And he's lifting and he's seeing a bliss. Kas see lift on fixitud üldse? Ma olen proovinud. Ma ei tea, ei ole. Või ongi, noh. Palvis on? Jah. 3, 2, 1 tõmba. Kui see koht tuleb vähe smoothim, jah? Korra, see on fiksed, jah? Jah, enam ei lähega siin, jah. Korra kadu ära. Ah, see on see, vana. Pärast mitut kuud. Vana, kui ikka aru saa. Lõuga terveks, terveks saab. Ain't much get through here. There. See tundus kõveng kui muidu. Ikka nällek. Ma antan nii ja ehk. Ja ma korjun, ma ei mäleta nüüd äkki. Natukene roostasakkidega, aga tehtud. On ja veits. Ma räägin, et ma ei tahagi teha praegu ise äkki. Aga see, mis EF on päris teha, see on avamine kaks tükkindu. Ja see tee on lahti. Okei. Ma sain ka lahti just Charlie. Võtan ise ära. Golf ja hotel on ka... Ma vaatan, kui nad on ka ühe uksega kinni või kahe. Tee on lahti. Okei, ma tulen. Kas võtan EF ise või teeb midagi muud veel lahti? Ma ei tea, sa võid proovid seda G ja H juhte minna. Okei, ma lähen. G on lahti. Võtta ise. Võtta ära, jah. Vaatan haadus. Me haadu kõige kätte ei saa. Saab küll. G, ma võtan H. Te võtke siis G. Okei, ma tulen sinna G-sse, jah. Mingi pool kulda karus ära, kui ma seal kärus läksin, jah. Mul läks samamoodi. Tõra ma ehk olin lockboxe võtta. Võtke G ära, siis on kõik. Võta vist ühe lockbox tõmma nutta. Ei, ära võtta. See on võtta. Pool aeg nii palju. Raski võtta. Aa, jah. Tõmma mõige nutta ennast lockboxid olla. Mirka juba peal ära võtta. Ma ei tea. Aeglane. Juba peal vist, jah. Arvan küll, noh. Lockboxi oleks kiireks täin. Oh, vaad seda. Pohvilt kõnnib välja. 3, 2, 1, nüüd. Ma
see this time. Get your key cards ready. Aga seal üle on natuke muudetud neid asju nüüd ju. Vist küll, jah. Ja see on natuke raskem. Okei, uks. Ma arvan, ma andin Laxative Coffices said lõuga ka veel. Tulist oli teha. Trangi see ees. Siin on ees see ju. Jaa. Kus me seda mööda saame? Ootas siin ees kõnnib. See on väga rõve. Türa kaamera ka veel. Kaamera altab läbi. Sai, jah. Ei, jah, täitsa uib ja autodudud. Okei, ma jäin vahele. Tõra liigu! Rõõta nokke. Üks top veel, üks top veel. Rõõta ma kõn... Ah, ei tule, ei tule. Lähme siia riitsaruumi. Pange relvad ära. Võid, et see piuks ei käi. Võitav, eh? Nii, see me vähemalt välja anda tekitad, see on väga hea. Seda loadib. Aa, neid. Seda. Jälle oli uks, jalgu oli uksest väljas. Aa, ma just ootasin seda, aga mul ei anda. Äkki. Mul ei anda. Me ei ole detektor veel. Ma tean, aga kui me nii kui mentil ligidal lähme, mis see me vastu. Vaata, kes et seda juba siin. Jaa, jah. Türa üks on auto juures seal ju, what the fuck. Täitsa pärs. Üks näeb. Tuleb vastu ju. Ja ma olen seina ääres äkki teinud, näe. Näeb küll. Ei tea näinud, jah. Aga mis asja mind ka näinud, ma pain relva tagasi. Jah. Oot, nüüd nägin. Ma võtan kähka auto meil. Aa, ma sain aru, milles värk on. See, ma läksin liige ees vist, sellepärast, alati siin kohas alati ju... Ei ole, ma hakkasin jooksma täie pasaga. Okei. Tulge ma auto olemas. Kes seda ootama? Ma olen raskeb kõtti. Kalli mantri sain. Ma sain kalli mantri, tulge. Tule kalli mantri peale. Kus sa jooksed? Tuud. Kalli mantri peale. Aa, mul see läägab ju. Sa peal või? Jaa, mine. Nii, okei. Paul on helikopterit ära ei kustutanud. Ära ma ei tea, minu arust ma ei näe katuse helikopterit. Just got word from the decoy. We don't have long before they have to tap out.
türakas on tõesti nii raske kott. Ma kaotame nüüd niisama ära juba. Okei, nüüd leiab just. Nagu sa tulistad, siis nad leiavad kindlasti. On olemas täitsa. Mine, mine. Täkki oli meedik oma. Ah, ongi. Kõige peale nüüd kohti kalli vandrud. Tavai, mirit kõpa peale. Mida vittu? Mida fuck? Okei. Lammul elan, loodan talla ei kukku. Nii nagu tookord oli. siis kui ma maandusin kõvasti. Türas oli hea, see pauguga läks. Või see, ma ajatan, kui keegi tookord all hüppas. Jaa, mina hüppasin. Kord idioon. Hüppsaal. See oli käge, kui ma kreipisin, vaata, et kõiega läksin alla. Kõeli kohtu neid seisma. Kuulge, see oli päris hea noosrais. Päris clean oli. Me olime isegi päris cleanid, nagu läheb ikka. Ja... Vaata, kui me Silent Sneakid tegime viimata, niin see oleks päris sitast. No maandumine on veel ees, nii et... Ei ole nii raske, ma arvan. Ainult, kui kõige kallim oli abil Schwarzman, täitsa kõik odavad. Am hinge ütlema. Ma ei saa liikuda ju. See oli raudse pirka raisk. Jah. Kõige seest rama maandud selle. Lol. Sa peagu selle propelleriga pihta. Mis vist saame selle Elite Challengega tehtu või saan? Kuule vaata, mina saame päris kiiresti käis. Ma panin seal ukse juures filmima 14-18 on praegu. Okei. Okay. Ehk sõitis minuti ka ära sealt arcade'ist. Ah, vittu ei. Küll. Ma saan peaga miljoni, see on päris hea. 11 sekundit oli. Jõul, raha oli päris hea, jah. Oks 50 tonni juures on saaks mille äis on. Mille on tuulin auto ära. Ei, kolme kestin võrdsa ikkagi.